Saya ulangi kembali, aja tamangingi melo doangi. Yang kedua, tassidekkangi. Yang ketiga, bacakan Quran minimal Fatihah. Iko menreki umrah, kesempatan besar. Siapa yang berangkat umrah, Anda rugi tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Pamega tau wita tanaje menre umrah naseng alena tana umrah pokok balanca. Iya, saya perhatikan itu, Pak. Saya sudah tiga kali mendampingi jamaah umrah. Uperhatikan iro samanna iro penting, iro pokok mabbalanca. Nappa je wenni, na kimi meni setatana ku subuh. Kami melli baju ku subuh, putu masih subuh tu mabbalanca tu. Pole mabbalanca tappa nangka nallupai samanna masara lah, wallupai ni melli putu-putu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah. Masih marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemani mukisi pada nappitotoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadiri ri onrong mabarakae. Leleng akkatta sangadinna baliwi pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi-magi nia madeceng tapappole pakkasiwiangngewe, terutama salat subuh secara berjamaah. Engka tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancaji pallomo-lomo ri lalenna urusan linota, lebbi-lebbi insyaallah sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta, engka tilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkukkuewe tentu keyakinatta makkeda engka suruga, engka neraka. Siapa yang tidak yakin dengan adanya dunia, dengan akhirat, di akhirat ada surga dan ada neraka, diki makkeda kafiriki. Iyaro ko yakinni makkeda engka suruga, engka tu neraka, tentu perlu pada isarai aleta. Apalagi narekko umurutta wettunna nalani tengnga tau, 50, 60-na. Iyako engka tau macocoani umuru'na, na de' nasarai alena, termasuk tau macapa. Natu biasa engkalinga bahasana tomatoa riolo, iya macapa, iya cilaka. Termasuk iwaseng iya tau macapa narekko engka tau macocoani umuru'na na de' nasarai alena. De' nasaraiwi sempajanna, de' nasaraiwi bere jama'na, de' nasaraiwi hubunganna padanna rupa tau, termasuk to macapa makenge. Wedding jaji engka ri pallawangetta, apakah itu keluargata, bali bolata, atau sijitta dan sebagainya. Ri sesena idi tongke pabbere jama, tentu makkedaki, "We, manennengngi mitai." Ya. Yako engka tau pena matoa, pena mabela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, maderriki masara mitai. Manennengngi mitai makkeda, "We, keke si mello iye." Bahkan wedding jaji si bolata narekko engka de nassempajang, liwe sarata mitai. Immagi beneta, yarega anakta. Ri sesena dipassempajangnge pasti masaraki mitai kada la. Sara-saraiwi alemu makna. Sara-saraiwi alemu ambo'na, sara-sarai alemu nak. Nasaba ina ri de syariat ale sini teman-teman lebbi kengke hadiri. De naweddikki mattajeng makkeda tarumui jolo. Ya. Nasaba deni risesengnge amateang. Aja kamma naitajeng ale matoa, na deni dapi risengnge atuang. Apalagi tentu dena naperluki yaccuritangngi sengnge amateang, nasamanna iremu meni tauwe. Silalona tetu maccurita-curita, engka karibanna mate ya anu. Silalona nangnge tu siruntu-runtu temi cawa-cawa, engka si karibanna malasa ya anu. Itulah sekarang hidup sekalian. Jadi tabbuluta madisi, tabbuluta magala, sarai minni aleta. Termasuk to nasarai alena tu sebenarnya tongkai nalai sara bere jama'na ko masigi. Sebab yakin dan percaya, insya Allah, tentu pada melo manakki lolongi yasengnge husnul khatimah. Iya perlu pikkiriki makkukkuewe, pekko carana accappakenna atuotuongetta iwe yaseng mate, ilolongi yasengnge mate madeceng. Tentu pada imana harapkan. Iya ko engkaki pada insya Allah malai sara iwe, makkeda pekko carana ilolongi yasengnge husnul khatimah, termasuk isare alewe, saya yakin termasuk jalan mendapatkan husnul khatimah itu adalah seringnya datang di masjid sholat berjamaah. Bukan mai yakko to bekka lima, lo masigi esso siwenni, pura makkoi iya ko de to mati ko tengngana madeceng. Apa itu ri sesena pabbere jamaah ina pura massempajang loro, pasti nanawaisi alena, pekko carana matu lo assempajang assara. Pura assara antai si alena makkeda pekko matu lo mangaribi. Pura mangaribi natajeng issae. Ina paja nawa-nawa iyaro bakka to makkengngewe. Terlambat mi bawang muni masigi e. Tappa mannawa-nawa di masigi, dega masigi muni. Padahal mati lampu. Subuh makkotoro samanna natajeng wettue. Ini luar biasa. Gangkanna insya Allah to berjamaah itu, amatiangenna saya yakin insya Allah. Iya ko de namate nasaba melo mabbere jama, mate pole mabbere jama. Ikkalima esso siwenni insya Allah. Na tentu insya Allah pada kata temana melo kita masuruga, meki salama lino akhera, fa insya Allah. Iya. Dena gapa napada kanji tu isengnge bere jamakeng. Sedding amala biasa unawa-nawaiwi amala makanja ro malomo. Mabbere jama. Iya. Engka to namakukkewe nacciangngi benena lo masigi. Tapi de nacciangngi lo pasae. De nacciangngi lo bottingnge. De nacciangngi lo mall e. Iya. Padahal sini teman-teman lebih kengke hadiri. Maladde sisala sebenarnya ko ki bolata ko masigi. Aga sisalana? Ya kokko bolae terkadang itu melopi. Iya. Wadi massempajang makna nasa itu pa. Mau-maunya. Tapi ko ki masigi insya Allah iya ko. Ko masigi e na kama na tau e na de takkedde. Nasalaiki tauwe. Iya. Tapi coba kalau insya Allah, kokkoki bolata. Marommo iyaro makkeda jolo matu pi topa. Iya, marommo terjadi. Iya. Yang selanjutnya kokkoki bolata. Deni risseng mabbere jama ki yarega de. Iya ko laba ilakkai tello masigi e, dena tabbere jama. Alaleta mani. Iya. Manessa-nessa narampe Nabitta, "Sholatul jama'atu afdalu min sholatil fazzi bi sab'in wa isyrin." 27 derajat sisalana, sining tomatoa malebbikki engka hadiri. Ya. Yang selanjutnya, ya, kokkoki masigi e, ya, kokkoki bolata, manessa de talolongeng iyaro appalanna jokka-jokka lo masigi e. Ni pabbere jamaah itu jokkana, kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Yakin ngako koki bolata de talolongeng. Itulah sebabnya sining tomatoa malebbikki engka hadiri. Tollo Mekah, tollo Madinah, intinya sebenarnya ko tu mabbere jama. Rugi loppo ki tu yakko tollo masanana Masjidil Mekah seumpamanya di Masjidil Haram, rugi ki ko idena ipapole sengnge bere jama. Dan tidak ada pelarangan. Maka suruh ke Madinah. Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, itu perbandingannya 10.000 di masjid lain. Iya. Jadi menre kita ke jannah mita tau menre Mekah, menre umrah, menre haji, nakkattaiwi masipulu duina, nenre lo umrah, napalaba iseng pajak bere jamaah na tacci, semi tu rugi loppo ki. Pada meti di pabbere jamaah, iya ko laba iseng pajak subuh bere jamaah ta, maka biang loppo ki sebenarnya itu, ulawang loppo ta biang. Iya ko deni papole sempajang subuh nasaba bere jama. Magi wakkeda makkabbiang loppoki, apalagi narekko nangngi kesempatan massempajang sunat sebelum subuh. Ya. Ini khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih hebat, jauh lebih makanja dibandingkan dengan dunia beserta isinya. Ini kan luar biasa. Belum pi lagi salat subuhnya. Man shalla subuh fi jamaah, nigi-nigi massempajang subuh nasaba berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu, pada elona to massempajangi siwenni pol, to engkai male sara sempajang subunna nasaba berjamaah. Eko koki bolata, alaleta massempajang di talolong. Makanya sining tomatoa malebbikki engka hadiri, selama galak-galak mopi to madisi tasare aleta. Kesempatan besar papole yasengnge salat berjamaah di masjid. Apalagi di Masjidil Haram. Tidak ada pelarangan laki-laki, perempuan, silakan. Sekali salat di Masjidil Haram, 100.000 perbandingannya di masjid lain. 100.000. Iya. Iya ko tollo umrah, yalai program 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iko yulle deni yella sempajang bere jamaah takkoro limangesso, berarti 5 kali 5, 25 kali 100.000, nah, 250.000. Ya. Siaga pemurutta ni yolo lolongi. Jadi, ko engka kesempatatta, lo mabbere jama, Pak, insya Allah laki-laki, perempuan, silakan atau di masjid. Usahakan itu. Memang Nabi pernah menyampaikan perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid, karena waktu itu yang gak ide nama kampung. Menurut wagguruye, ubacae, engka riaseng ilmu asbabul huruj hadis. Sebabna napaui Nabitta ro hadis e. Ya. Menurut penjelasannya hadis e, makkeda magi Nabitta wettuero nakkeda idi makkunrai malebbi ko bolata ko masigie, wettuero yangga idena ama kampung. Itu intinya. Itu namanya ilmu asbabul huruj hadis. Jadi engka tu haddese, engka nengka wettu naccangi Nabitta, engka to nengka wettu nakkelorani, pada-pada ni. Nitani Nabitta amani kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al masajid." Aja macciangi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai amani kampongnge. Pada matu tu yasengnge massiara kuburu, pura to tu nacci Nabitta naccatti massiara kuburu. Magani sebab wettu depa na makanja paddissengenna tauwe. Iya. Mega tau lo mimpating ko kiburu'na, mega tau lo mangillo-ngillo ko kiburu dan sebagainya. Makanya Nabi waktu itu mengatakan, "Tak boleh datang ke kubur." Makanya de namitta engkani hadis Nabitta makkeda, Silakan datang ziarah kubur. Iya. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melarang orang datang ziarah kubur. Iya. Pura ciang, awalnya kenapa? Sebab mega tau ro kasi lo mimpating. Namo makkukkuewe, iya ko engka tau lo mimpating, lo mi mangillau-ngillau. Pakkatoji maderri lo millau nomoro. Lo nomoro ko to matewe. Ya. Ini sangat dilarang. Dan karena Nabitta purana makkeda, pura kutu waccia lao ri lo massiara kubur. Al-an fazuruha, makkukkue lao naseng Nabitta. Nasa magai perkembanganna paddissengenna tau sudah mulai paham. Ya. Jadi memang awalnya pernah melarang Rasulullah. Ya. Jadi intinna, melo irampengki makkeda makanja tu ko tollo mabbere jama, termasuk isarai aleta, iya ko engkaki tello male sara mabbere jama ko masigi'na Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya, tabe, aja nalai tabangi sarai. Terserah itu mateta. Yakin engka maneng tu mateta tu? Indo'ta, ambo'ta, tu mateta maneng itu. Terserah itu mateta. Ina tu yampengi Puang Allah Ta'ala, de napakkasama-samangi atanna mate. Bennengngi to mate massama-samang, mega to masessa. Ala namo adeceng, de napate makkasama-samangi Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iyaro tau tuewe talai sara tu mateta. Iya tu matewe na de, tania tu tue malai sara tu matena tu masessa kasi. Contoh, idi maneng ke hadere, iya rapi e tomatoanna, magaga ro tomatoatta kasi wettunna tu. Napa biasa tu engka tomatoatta ro memang sempajang, de nissengi. Makurang kasi amalanna. Makurang paddoangenna. Ah, idi na makkukke malai sara he. Kedewe kasi tomatoakku iya kasi de gaga sempajanna. Tilo dongi laloi. Alai sara. Wettunna tu tomatoatta magamo yasengnge massidekka. Ai, iya biasa tomatoa kasi melo massidekka-sidekka tapi dega maka-maka. Idina malai sara massidekkangi. Iya, yaregi tinggerang-ngerang tomatoatta makkeda, "Iya, iya, indokku biasa bamboku terkenal makeddi." Idina malai sara massidekkangi. Maka engka de napaja rampe ko jamaah e, makkeda engka sebenarnya makanja ladde tu ko tulu jokka-jokka. Imma gi loki Juppandang, laoki Palu, jelasnya tolo mangoto. To leppa sidde masigi, imma gi leppaki teme, leppaki jamba dan sebagainya, to leppaki mabbere jama. Kesempatan besar sebenarnya bersedekah. Namo 10 mi sebbu tassidekkang, taniakengngi 5000 tomatoae. Iya pesanna he Syekh Ali Jabir almarhum. Nappasengi Syekh Ali Jabir almarhum makkeda, iya ko to leppa sidde masigi, yaregi pesantren, iya ko to massidekka, tapatujiwi to mateta, tomatoatta ta 5000. Omanya 10.000, makkeda, "Eh, Puang, 5000 kasi untuk amboku almarhum." Tuli taniakan 50% setiap kali Anda bersedekah. Aga kanja'na, selama nonroi tau ero masigi massempajang, idi lolongeng to massumbangi, lolongeng toi to matoae nasaba engka niakengngi. Lebih hebat lagi, iya ko tollo jokka tallima masigi yonre leppang PP seumpamana to leppang massempajang. Natu massumbang. Sininna tu masigi pura yonri massumbang, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Ya. Jadi yang nggak biasa mesti teman-teman lebih kengkeng aja, kenapa itu massumbang-massumbang. Maderri tu lepa bang masigi de nengka niala sara mabbere-bere. Lepaki massempajang, engka celengengnge, maka loppo. Iya. Napasigonci tau sibawa lilinna masigi. Mau ke wita, tania apa tu reppo-reppona celengengnge. Iya. Mau pakkeda 5000 mi, ipametto bawang ko ita makkeda, "Eh, Puang, 50% kasi untuk almarhum, almarhumah, indoku, amboku, Puang." Insya Allah itu ni. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ya. Rampe na kitta ero makkeda, engka seddi to makkutana ko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, wedding moga jero wassidekka tomatoakku nasaba mateni?" Makkeda Nabitta, "Na'am." Gangkana makkutana si makkeda, "Kegero kaminang makanja kasi wassidekka?" Makkeda Nabitta, "Namo mani wae nasa siteggu." Jadi wettuero keteranganna wae narampe Nabitta, nasaba wettuero ko tana Ara marejji wae. Marejji wae wettuero. Jadi iyaro wae parellu ladde wettuero. Jadi makkeda Nabitta, "Wae makanja tu." Neke makkukue di kampotta e, detto na marejji wae. Aga pale makkukue maladde makanja sisengngi yassidekkang ko tu mabbere-bere, terutama lo ri to peddi e, degaga cuwerre. Iye. Iya ko werre, Pak, napau tu kasi to peddi makkeda, "We, nangka werre na muji degaga bali." Iye. Melari lalo biasa engka yere dui, nasaja naje dui, taringa anak. Manumuku ya nasa terima, ya ko ambo na terima itu napake manomoro. Ko anakku naseng malai no, nalleammi kota. Ya pun naseng ko werre tu na, insya Allah. Manessa, mu pakkeda degaga bali, tu manre tu. Jadi itu degaga cukanya itu werre, Pak. Di sini kampotta, nasaba itu yasengnge sedekah. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang dibutuhkan pada orang yang diberi. Aga maladde kasi nampangan wettuero. Iya ko bangsa nana wae magampang mo wae napasilele te bettuanna mega wedding nonrite mala wae. Tapi werre e. Iya. Namu pakkedangi tu engka bale, engka wae, ko degaga werre kasi pekko carana. Tapi ko engka werre, namanasa digalengi. Kalamanna pejje kasi na juju-juju karo limanna. Ingerangi ro biasa tuttai di anak-anak manre. Ko degaga bale, inangka pejje, tuttu nappai tarowi bokatana, ai, balunra nyanre. Iye, ingerang rupa sekali waktu kuru anak-anak ro. Waktu SD sampai sanawiyah. Iya. Niki pammasena Puang Allah Ta'ala sidi teman-teman bikin ke hadiri. Jadi, iya makkukkuewe, idi maneng ke hadiri. Narekko tabbuluta magala, tabbuluta madising, engka dale narengngi Puang Allah Ta'ala, tala laloi sara to mateta. Iya. Terutama niga, iya dua wenangi. Ambo'ta, indo'ta. Aja kammana tu daleta batas-batas, engka tu mate manrasa-rasa. Jadi itu cara massarai to matewe, nomor siddi, aja tepaja melo doang kasi. Malah engka ada buku yang saya baca itu, seorang ulama besar, natanai jamaah. Makanya saudara ini mendoakan orang tuanya berapa kali sehari semalam? Makkeda lima kali. Makkeda iya ulama e, "Anda ini durhaka." Makkeda ni ro nang jamaah, "Saya doakan orang tuaku lima kali sehari semalam." Makkeda ro ulama ro, "Anda ini durhaka." Sampai dia mengatakan, "Kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini berdoa untuk orang tuaku. Setiap kali saya selesai sholat, saya doakan orang tua saya. Lima kali sehari semalam." Makkeda ulama e, "Betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam, tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali waktu dia hidup." Masengi naseng tomatoa natuo, kalima mi naludang esso siwenni, de kalima mi. Dene riserrekeng itu paddoanganna tomatoa untuk wijanna, waktu natuo. Jangan dulu menghitung sekian, apa namanya, sesso na bawang ero tomatoae. Yako melo doangi tomatoae, maderri ro maccurita-curita makkeda samanna ji anakna bani lo doangan. Dene rissa makkeda kega wettu ni lo doangi alena tomatoae. Apa yako maccurita makkeda, "We, iyo moto tu naik tatteppa." Dena tinro lettu subuh. Iyo moto na mattahajju tajettoni subuh e. Dena paja katu nak melo doang ri Puang Allah Ta'ala, maddarari wilo doang manaki. Upattungkeki ki paddoang. Katu kasi anakku Puangnge. Ina tania idi, de itu gaga ulleku iya kasi, Puang. Millau doang mabbawangi, ina tania itu di, Puang, de gaga. Ina tania dipataggiling atinna, ina tania dimaturu dalle'na. Pasidupaiyangngi akkattana, Puang, de gaga tu ko tania idi. Inilah orang tua sini tu motong malebbiking ke hadir. Luar biasa. Coba kita tanya-tanya mopi di engke tu matotta. Tuli telo dengan muka gajina pasti makkeda, weh, de napai tu nak lo doang. Aja tasengngi bawanni lo doangki tomatoae narekko pura massempajang. Iya. To melo mi bawa jokka tu makkeda, "Salamaki nak, tennapodo tu pasiduppaiang kata tu." Itu sudah doa itu. Iya. Dena makkeda pura massempajang na pala-pala tadi. Iya. Jadi, iya ko melo pikkiriki nawa-nawai iyaro batena tomatoae. Masaraiwi wijanna. Nikaga nakira-kira timbal balikna. Dena gaga pada-pada arogiang idi tomatoae, narekko engka anakta bateta manrasa-rasaiwi luar biasa. Nappai tampu de napaja nillau doangeng. Jaji si de napaja nanre dudu-dudu. Napassikola si napaja mongkosoki kalamanna minra dui mongkosoki wijanna. Niki dena ga pada-pada rogia yakko maloppoi matu anatta na dena saragi ko mateki, nauzubillah. Kita perlu tapikkiriki. Sekarang anakta ini sudah bisa berdoa atau tidak? Coba. Anakta. Masih moga melo doangki anakta. Massempajang moga. Jadi idi napanrasa-rasa, mate siki matu narippaimi, nauzubillah. Kecelakaan besar, yakko engka seddi tomatoa, engka siare-are wijanna, na de nassempajang, pekkuni carata meloki nilo doang, nauzubillah. Ini penting untuk dipikirkan bersama. Makanya anakta idi, cinta tomatoa bikin, coba arahkan ke pesantren. Iya. Dena gaga pada-pada tomatoa itu di acilakata narekko engka siare wijatta, deni semmelo doangki. Iya. Malang kata mahuke wita sini tomatoa bikin jadi, de paji napes de na napanrasa-rasa tomatoanna. Menre SMP napataterri tomatoanna. Menre SMA napatanro-tanro tomatoanna. Ini nauzubillah min zalik. Iya. Nah, oleh karena itu sini teman-teman lebih kengke hadiri, perlu tapikkiriki makkeda pekko carana kasi anakku, iya ko mate ka bae jemo makkeda mate ki. Tomatoami bawang, matoani nita matoani makkeda boleh matoani pale kasi indokku. Ini kasi galbi ganulle we. Nasaraini. Wih, nappaki makkeda, kura, lebbi di sedianu kura, wih, pertama ki rumah sakit. Maderri engka to iruntu kasus, malasi tomatoanna, mappangewang mopi anakna. Ipatamai gaji rumah sakit, de gaji, engka simi patamai, ke de ga dui. Ini kan terjadi. Sehingga ke kasus runtu, ero tomatoae de namelo bagi manana. Makkeda magi demi bagi nase, akka mama malasa ka matu. Apa engka na kejadian purna bagaimana manana, sekalinna malasai, mappangewangngi anakna digami patami rumah sakit temmakna. Iya. Najello kedehe, iko ditu mega mala kedehe, dega ya wala. Iko tu mega mala, dega ya wala. Gangkanna mappangewangngi engka tomatoa masessa. Dena gaga angkatte di tomatoa ko makkumu lelena. Nauzubillah min zalik. Kembali lagi saya sampaikan, degaga coi tu isengngi agama. Iya ko ibakaliwi bokongi anakta nasaba paddisseng agama, yakin, insyaallah. Iya, de itu makkeda maladde pila saya turing katu dampiki. Iya. Apalagi ko tomatoana yakkapi naweddikki kedoi fotopi, ko diga malaki sara, nauzubillah. Tapi ko engka pahang agamana nana, insyaallah. Kalamanna de nasalaiki, masara iya ko nasalaiki. Iya, coba bayangkan. Saya ketemu dokter yang bertugas di Makassar. Jama-jamanna lo ya nasa Ustaz, jama-jamakku ko nasa rumah sakit Makassar, jagaiwi to engkae cuci darah. Tentu de namabela pahat ko make cuci darah, Pak. Iya nasaro engka toro runtu. Taniaji alena munrang tomatoanna. Sibuk mana saba jama-jamanna, tauwe mi nasuro munrangi. Ukkuna nasengngi amakkita makkeda, engkani runtu yasengnge mallapperru. Engka toro naseng lao runtu. Wettu sempajang ni kasi dena paja napikkiriki sempajanna gangkanna lao wita makkeda magi ji buke, mika ji kasi massempajang na mitau ka salemmakku. Engka to liwa perruna. Iya, makanya saya juga sering sampaikan itu kepada jamaah, Engka maha dalle'na tomatoatta menre Mekka, apalagi kalau dia masuk umum, terus itani keadaanna i macocoani tomatoa kasiye. Iya ko dega dampingiwi, makanja kapang tasuro jolo tudang-tudang, nappa tasuro makkedde. Iya nako tudangi nami makkedde, na de nulle makkedde, melo tulung aja na tasuro lo Mekka. Iya. Aja kamma melo mi panyameng-nyameng lolong appalani ke, manrasa-rasa mi tacalla tomatoa. Iya. Jangankan makkeda anak taulengngi la, taulengngi, Bapak sekalian, anakta lagi marommo dini rennuang. Makko masukku. Biasa engka tau jokka tomatoanna, engka manasa na dampingi. Itu lagi, Pak, ko engka nanti dampingi, na de naperru, ai ko iya. Lettu mi tu mappangewang. Makkeda memang aja na mulao. Idi manrasa-rasa. Tumillo mabbere jama engka siko me yurusu. Tumillo mabbalanca engka siko me yurusu. Mappangewammi tu ina de namaperru ai. Okko mopi kappala e nappangewammi manna. Aja memang nako dika dampingiki. Ini pengalaman saya, pengalaman kami mendampingi jamaah. Ni iko tomatoa makkappala, napekkedo kappala itu tapamittimi. Ih. Tapamittimi, ina melo temi na kasi na niga na mantara, ko dika dampingi. Aga na pale yolo sas, na melo kenneng kasi lolong appalang haji dan sebagainya. Coba badal haji saja. Iya. Haji abanni. Saya tahun 2015, kebetulan diminta juga mendampingi jamaah haji waktu itu. Engka jamaah apa pole Soppeng. Masih nyawa mitai. Makkunrai. Macocoani taunna. Iyaro kapang kasi ko mopi pesawat nasaba degaga murusui. Bahkan dega murusu nang ero melo tu ero kapang makkeda, "Magaki tu, manuki tu." Itu. Namega jamaah iye. Lettu yoko Mekka, mungkin karena pengaruh stres. Wai, sakka ni kasi napagauke kurung kamara. Iyaro sibanna ro niti kada ileleni je wita muleleni dipaccolo masigi. Gangkanna ero sibanna jokkani lo masigi nagoncingengi kamara ero jamaah. Apa yang terjadi? Nalimpai maneng ero wena kurangi napassu. Akhirnya ini na cucu aja kasi mutar ko ni. Jadi sepakat si, sedih paccolo masigi, lenyap mani ha. Sesuai siwenni usappa. Coba bayangkan. Tentu ya ko ero anakna ro naseng di rumah kadang kani nuku, mega di appalanna maga sana, mega di dan sebagainya. Tapi manrasa-rasa makku modelena. Makanya yang keriasa badal haji itu agamata malomo. Jadi wedding lo doang tomatewe, wedding yassidekkang, bakka wedding baca Quran. Pendapat Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Coba buka kitab Ar-Ruh itu yang dikarang Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Iya. Apa yang kata beliau dalam sini? Siapa yang membacakan Quran, niatkan pahalanya untuk orang meninggal dunia, itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Pada-pada bawang haji, tania alena pagau ini kena niakangi. Itu insya Allah namanya badal haji. Makko terus nggak baca Quran, minimal apa? Suratul Fatihah. Itale satu matete. Iya. Biasa ya nawa-nawai, Pak, sebab tomatoranewe lisuni pammasena Puang Allah Ta'ala. Pamalkani nang ero tungka-tungka massidekka ka uniaka kasi untuk alena 50 persen. Makkotoro ko meka matinro dewa tinro narekko dewa pura ubacangi Fatihah, dewa tinro ko dewa pura welo doangeng. Itulah saya makan. Saya masih berpikir, ai di paji nakenna. Di nakenna. Iya ku yang kingarana na ero batena to mati manrasa-rasa, apalagi si tomatoakku biasa ro lettu Kendari, lettu Tenggara lo mabbalu pura bessi, bangku piso. Mendelli lisu maccurita makkeda, "We, tanapa tu arakka sebarangi, Nak?" Iya. Nari makkeda, "Pikku bale ko maccu kali aja na maccu, assikola ni, assikola. Turu tundini massikola, Nak." Itu orang tua. Sehingga saya kadang berpikir, mau pekko bateku massidekkangi, mau pekko bateku mallodoangi, tungka-tungka ro pura ka massempajang lima tu, iya wello doang. Saya yakin selalu baca, "Rabbighfirli wali walidayya." De nakawassarangi, Pak. Iya wello doang, tappa uwallupennangi, "Rabbighfirli wali walidayya." Saya ulangi doa saya itu. Samakku madosa narekko pura ka melo doang, na de upasujudi tomatoae. Itu sudah menjadi keyakinan buat saya. Menghukumi diri sendiri. Iya. Nasaba magai? Unawa-nawai batena tomatoae anrasa-rasangenna luar biasa. Makkukkuewe, weddikka makkeda, pammasena Puang Allah Ta'ala, de to makko benningi tania anrasa-rasangenna. Ini penting. Deki ga makko benningi tania reso-resona, parillo adangenna, weh, akkuragana luar biasa. Itulah orang tua. Nah, jadi lisu kape mapodaki makkeda, aja na aleta batasarai, nengka tomatoae manrasa-rasa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Na tabbulu te di engka mopi nareng umur Puang Allah Ta'ala tuo, tale sara tomatoatta. Iya, jadi saya ulang kembali, aja tamangingi melo doangi. Iya. Yang kedua, tassidekkangi. Yang ketiga, bacakan Quran minimal Fatihah. Iko menreki umrah, kesempatan besar. Siapa yang berangkat umrah, Anda rugi tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Pamega tau wita tania je menre umrah naseng alena, tania umrah pokok balanca. Iya, saya perhatikan itu, Pak. Saya sudah tiga kali mendampingi jamaah umrah. Uperhatikan ero samanna ero penting, ero pokok mabbalanca. Nappi je wenni, na kimi meni setatana ku subuh. Kami melli baju ku subuh, putu masih-masih subuh tu mabbalanca tu. Pole mabbalanca tappa nangka nallupai samanna masara lah, wallupini melli putu-putu. Wallupini melli anu, wallupini melli anu, ini semua. Ya. Jangan tinggalkan Mekah sebelum Anda berumrah untuk orang tuata. Ingatkan ini, saya ingatkan. Ko perlui pole, nappaki melo jokka pole bolata lo melo Mekah. Tania kami meni ko bolata kada we po terenga kasi agalaka tenna podo puang. Terenga di singa watangeng de ulisu tania sana Mekah ko de pura wa umrah untuk orang tua saya. Pamaromo-romo ti menri umrah. Roi gitu. Apa itu kelebihanna umrah e? Sekali berumrah, berangkat umrah, bisa berumrah berkali-kali. Kakku limangngesso ki ko Mekah weddikki ma umrah kelima. Dena pada haji e. Mendaftar ki lagi mangukue desa ka jokka ka. Mattajengi 45 taung, engka si masimpo maga senna masiga-siga plus. Mattajengki 10 taung. Engka si yaseng purada, liwa si sulina. Engka si masimpo, de tolo wukupu. Sikuaniro kapang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.